Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak tunjuk cara macam mana kita nak tanggalkan paper tray untuk mesin Fuji Xerox. Stay tune. Okey, untuk mesin Fuji Xerox ni, kalau kita nak tanggalkan tray dia, ikutlah tray mana yang kita nak. So ini pegang dia, tarik sampai habis dan kita angkat dan keluarkan. So ini untuk kita tengok sama ada paper atau tak di dalam ni. Dan kemudian nak pasang balik, ikut laluan dia, angkat sikit dan tolak macam biasa. Okey, mesin sedia untuk digunakan. Sekian mencetak tanpa batasan.